dihita saluhutna Parsiajaran Sekolah Sabat tu nama Godang Triwulan 2 2010 sia Ari-ari parumah tanggaon Nani suraton nisi Claudio dohot Pamela Consuegra Sahat mahita tu parsiajaran napawaluhon di hari Minggu 10 sia Mei 2010 sia na jinahon ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita sude Minggu 10 sia Mei nagawe judul Sekolah Sabata ima na tua-tua naso mardak danak. Jahama sada Musa 10 ayat 10 sada Musa 30 ayat sada, dungi sada Samuel sada ayat sada rodi walu, dohot Lukas sada ayat pitu, dia ma hasarupaon ni nasidai, songon dia ma debata mangaleon pangiduan ni nasidai. Pasu-pasu do akada danaki, alai hombar tu sakap ni debata dang satorus na debata palumehon dak danak tu sasahalaki. Adong do jolmai na marpar pangaropan jala martangiang asa marumah tangga. Jala dialusi debata do pangiduan ni nasidai, jala jok-jok doi dialusi sian dalan hahomion. Tarsongon na masa tu sisara na asing pe tong do mangido sian salut ni roha jala marsitutu diadopan ni debata di halugunan. Molo di ida nasida akadongan nama muji Tuhani inorhoni bortian naung di pasu-pasu dungi manomu hatutubuni poso-posoi. Haadongon ni lamana bai hacit ni roha doni nasida ala soboi nasida dapotan sisongoni. Tarlumobima moloro tu nasida suku-sukun pigama dak-dak-dakmu. Om masih paingot tu nasida namar naringoti ia nasidai dang tarmasuk tu punguan namar dak danak nang penasidai makasi holhon pardak danak ini. Akan nasida naung mana pulhon pangalaman sisongoni ikodo atus ni rohani nasida ia debatai mengatusido di partinaonan ni nasidai parpasalme ni maka tahuni dibilangi hodo parau tao taku sai bahen ma ilu-iluku tu bagasan tabu-tabumu tungso tarsurat akai di bagasan bukumu. Pesalmen 56 ayat sia. Nang pe hohom idaon songon asini amana tu akka anak-anak asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Pesalmen 103 ayat 10. Di hadongan na asing adong do jolma nama milit dang pola mardak danak boido dapat rohai marningot portibion naguk hasusahan na hacit hajahaton bencana oma alus ni nasida buasa nasida mamilit naso pola manaba bilang-bilang ni jolmai tu hadongonon. Di piga-piga persoalan piga-piga halak militan do tu nama nangion mengadopsi dak danak martibakon mardanak sendiri. Sian dalan nasongoni nasida boi pagudang godakon dak danak naung adong. Jala jodoon mangaleo tu nasida parngoluan na dumenggan sian na adong di nasida. Tung maul du portibion onon. Jala sai juk do hita pajupang tu sudi ragam ni jolma di saluhut partikian ni hobar tu naso mardak danak. Manang na mardak danak pe di hadongon na songo dia pe sai na jupang hita do suku-sukun na manaringoti akada danaki boy do hita mangulu di hatotuon holong ni debata tu hita jala di sakapna na denggan lahot tu hadengganota ditiki nasarupa beta mahita marningot asa totop mangaleon roha tu akka halak na asing naso mardanak tung ahape alus ni nasida hobar tusi. Jesus dang dung mardanak sadiri sian dirina. Marsiajar dia ma na dapot hita sian hadongonon. Songonima parsiajaran Sekolah Sabat Sadarion. Horas